Dian itu semua makhluk itu dari nggak ada kan? Bumi dari nggak ada, manusia dari nggak ada, dinosaurus. Itu saja Allah mampu, apalagi ini ada materinya. Jadi artinya pengingkaran mereka itu goblok sak goblok-gobloknya. Makanya Allah ngendikan ngendikan faida huwa khosimun mubin. Manusa iku aneh. Wis goblok tukang maidu. Mulane maidu wong iku ora pati apik. Ya ora gampang tenan dadi wong. Ya ora gampang tenan piye. Kowe dadi wong kafir iku ya mbok buli. Mergo kafir. Kok dadi mualaf ya mbok buli meneh. Wong kok ora kanggo oleh kurang ajar wong amben buli wong. Dadi wong alim ya angel. Bareng dadi wong alim mbok syaratno ngene-ngene. Kowe dadi wong alim tok wis kangelan. Bareng sono wong alim ora gelem disowani, wong alim ora gelem. Lah kowe dhewe dadi wong alim kok ya kena no. Wong kowe dhewe ra iso alim kok kecangkeman. Jadi sana iku protes, wong wedok ora nurut sing lanang. Lah apa kowe kena dituruti? Ora mikir. Wah anak kok beling. Lah apa ora ana faktor gene, wis ora usah ngono. Anak angger beling koyo wis anggap ae ini ya Allah, ini gambaran saya. Ora ber. Akhirnya terus kesungkem ning pangeran, ya Allah engkau zat yang bisa mengakhiri semua ini. Mbok ngakhirine terus mati bareng apa terus tobat ya ora ros pokoke. Utawa terang-terangan donga sing jelas ya Allah, engkau zat yang mampu membenahi semua ini. Dulu memang saya nakal Gusti. Jebule malaikat muni dulu ora dulu tok nanti saiki jek nakal. Donga iku kurang fair aja muni dulu apa ya? Ya Allah dulu dan sekarang. Ya nak dulu tok iku jek sok ujub to ora aku jek ujub. Kadang wong donga iki jek ujub. Ujub ku keangkuhan soleh. Ya Allah dulu saya memang orang nakal gini jare malaikat. Memangnya saiki ora nakal. Dadi wong iki jek sok-sokan apa? Kula sering ditamu. Riyen Gus kula napa kula lakoni batin kula. Saiki apa ora rai-rai kowe batin. Gaya tok ngono. Tak wari tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu enggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi, mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh. Apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Kafadli ala. Jadi keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabatku paling rendah. Satu orang ibadah itu nakalan. Wong tukang wiridan ning masjid, tukang wiridan ning ndi-ndi ku ya wong saleh tapi ana nakalane. Nang saleh, nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari, semono tok, pikirane semono tok. Uteke wis ngono tok. Ya saleh di bangku kowe ya saleh kono. Lah aku ketemu lah tak cucup, piye-piye wong saleh. Asal lo sepuh ya tak cucup. Tapi nek aku anut wis naudzubillah tetep mau. Bandingkan orang alim itu yang memaklumatkan ke dunia bahwa zat paling penting itu Allah. Orang diperkenalkan Allah. Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud. Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam iddah supaya ada iddah. Kenapa harus ada iddah? Karena rahim dipastikan kosong dari sperma mani zaut awal supaya kalau nikah ke zaut sani anaknya jelas milik siapa. Itu diomongkan. Lah Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam nikah, yaitu harus ada wali 2 saksi. Sehingga orang alim itu orang yang memaklumatkan aturannya Allah Subhanahu. Sementara wong abid gak Gusti kula sepuro kula lebokno swarga. Terusane uteke wis jan. Mau makan-makan, mau kumpul-kumpul, tapi ra iso darani kumpul kebo ning swarga. Tapi uteke wis ngono tok. Mulane bener, statusnya rendah iku bener. Tapi aja kowe sing ngomong aku sing ngomong. Kowe sing ngomong kowe ra luwih saleh kok. Dadi nyon sewu cara bahasa kasar iku ana kurang ajari. Maksudnya iku mikir awake dhewe tok. Dibanding wong alim lho, maksudnya dibanding kowe. Nah beda dengan orang alim sing wiridan ning masjid. Iku wiridane iku lucu wong alim. Tak dudono. Tapi aja tiru, kowe sok alim berarti. Orang alim itu kalau wiridan di masjid atau di Ka'bah atau di mana saja dongane ngene, ya Allah saya ini pasti mati. Dan saya ingin engkau selalu zat yang dikenal oleh publik.
maka saya boleh mati asal anak saya sealim saya atau cucu saya sealim saya. Yang penting ada selalu orang yang memaklumatkan bahwa engkau zat yang paling penting. Dia ini gak mikir apa ya. Nabi Ibrahim sebelum kapundhut itu gini, ya Allah saya ini akan mati. Lalu kenapa him? Ya susah saya satu. Lalu kalau gak ada orang yang mendakwahkan ke engkau, maka engkau harus mengutus Rasul terus yang memaklumatkan kalimat-kalimatmu, yang mengumandangkan kalimat-kalimatmu, yang menegakkan aturan-aturanmu, supaya bumi engkau ini untuk menyembah engkau, supaya alam raya ini mengingat engkau. Gak mikir awake. Anak wong abid kan gak. Ya Allah, adkhilnal jannah ya Allah. Terus ning ngono ma'al khuril inu. Seramu tuh. Lah raimu iku rai abid. Mulane ambek aku iku ya mau kira-kira derajat ambek aku wis koyo ngono, hitung dhewe. Meskipun aku yo ora GR sak dhuwurmu, ora GR nyen nyata. Oh, GR mbahmu. Gimana? Loh, saya ini bukan sombong, iku dawuh Nabi. Dawuh Nabi mesti nyata apa GR-GRan? Enak wae. Dudu aku nek sembuh swarga kan, kowe tetep ngenteni 500 tahun. Nah, cuma aku sakit lah ning donya bareng ngono ya tak goleki, tak goleki. Sak kriting budi Gusti. Wong swarga lega kan santai wae napa? Santai. Emperanku tak kekno ta. Wong swarga iku lega lah. Jadi paham ya. Jadi wong abid iku ana nakalane. Mulane setan itu seneng. Ambek wong abid itu seneng. Senenge iku enggak punya dampak terhadap pemiskinan setan. Mulane masyhur fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Ana wong alim sitok iku setan bingung ora karuan. Dibanding ngadepi 1000 ahli. Coba wong 1000 ahli ibadah istighosah ning masjid itu kabeh mau njaluk swarga. Terus bayangno ngeloni widadari, urip ra utang, semua ada. Terus kiai ini mau nyontokno buah, urung mbok karepno wis ngono. Wong ayu-ayune wong India ijek ayu widadari ngono pikirane. Bandingno wong alim, kampanyane wong alim piye? Allah harus disembah di buminya. Ini bumi wae pangeran, kowe kudu eling Allah. Allah nggih aturan dalam kehidupan begini. Salat sing sah carane ngene, wudu sing sah carane ngene, tawaf sing sah carane ngene. Harta sing halal setelah dizakati, ora setane kakuati karena memaklumatkan Allah. Sing sitok ngayal kowe. Tapi kowe aja ngomong laku lho ya, haram kena melok ngomong. Kowe iku sapa? Dosa nek kowe sing ngomong. Ngenyek wong ahli ibadah kualat. Lanjut ngenyek aku ora ngenyek nerangno goblok bocah. Nerangno ngenyek iku beda. Maksudnya aku ora ngenyek nerangno kena apa kok fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Satu orang alim satu sing ahli fikih lho, faqih itu ngerti halal haram itu lebih berat setan ketimbang 1000 orang ahli ibadah. Lo coba misalnya ya, wong ahli ibadah 1000 ning Jogja misalnya atau di Rembang, gak peduli wis sampean. Satu orang bahak kepikiran, wong kok ora roh hukume pangeran, akhirnya mulang. Sadinaruan mulang, di Kudus mulang, di sini mulang, di Jakarta mulang, di mana-mana mulang. Kepengen memperkenalkan Allah itu zat sing kholaqah. Kholaqah itu apa? Menciptakan dari gak ada. Karena Allah punya kemampuan menciptakan dari tidak ada, maka cemen sekali kalau membuat manusia setelah jadi tanah menjadi manusia lagi. Wong tanpa materi saja bisa, apalagi ada. Terus memaklumatkan itu. Berkampanye tentang kedikjayaan Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kekudrahannya Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kesuperiornya Allah Ta'ala. Bandingna wong abid. Ya Allah, adkhilnal jannah itu ma'al khuril ins. Ngono wae kelakuane. Tapi kejungnya lho ngabid. Aku yo ora ngenyek nerangno. Mulane Nabi nak buli sampe ngono. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnaku. Mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyo mulyane Nabi dibanding sahabat paling artinya gak kelasnya. Ya, tapi masalahnya wis kadung ra alim, milih apa? Ya abid tadi. Gak ada pilihan. Lagi kok ijek ora abid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang ngenteni rahmate pangeran apa? Rahmate pangeran.
Ibu swarga lewat garuan masal mau mergo. Masale seketak swarga cek lega, garui wae dilebokno napa. Tak kok teras-teras ngono. Jadi orang alim itu beda perasaan. Lho kula niku nak maca Nabi Ibrahim itu nangis betul. Saya itu jarang sholat untuk supaya saya masuk surga, tapi saya berkali-kali sholat untuk supaya ada generasi terus yang bisa menyembah Allah. Makanya Nabi itu kalau mau kapundhut atau sebelum kapundhut, itu nak donga mau Robbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud. Saya ini pasti mati. Yang saya khawatirkan itu satu Gusti. Setelah saya enggak ada yang menyembah Engkau, enggak ada yang mengajarkan tauhid, mengajarkan halal-halal, maka saya minta saya punya anak cucu. Ya sudah, yarisuni wa yarisu min ali Yakub. Jadi pingin anak putu wae mau benono kelangsungan wong sing nyembah Allah. Nak kowe kan enggak. Dunya akeh anak putu sing mari sapa? Nak kere aku nak ra anak sing ngrumat sapa? Utekem iku asline kan koyo PKI itu utek ngono iku. Ora PKI di koyo PKI, maksudnya materialistik. Dia anak ya ben ngrumat dekne. Lah Cina ya pikirane ngono. Wong kafir ya pikirane ngono. Tapi nak dia anak kepen ben nyembah Allah, putu nyembah Allah itu kan pikirannya wong mukmin khas. Napa? Khas. Dia milih di khas mukmin apa khas PKI? Khas mukmin kan. Nabi Ibrahim itu nak ndonga ning pangeran. Iku ngomel-ngomel, cara wong Jawa ngomel-ngomel, tapi ngomel apik, ngomele wali, ngomele nabi ra koyo ngomelmu. Ya Allah, dunia ini tidak fair kata beliau. Ini betul saya tidak bikin-bikin. Ya Allah, dunia ini tidak fair. Yang menyembah Engkau itu hanya saya. Zaman itu beliau di Palestina, di Ardil Muqaddasah. Muang kelepol, rodonya muang kelepol. Ya Allah, alam raya ini yang menciptakan Engkau, yang menciptakan buah-buahan Engkau, yang menciptakan semua fasilitas di dunia Engkau. Kemudian yang kenal bahwa itu semua Engkau adalah saya tok. Ini tidak fair. Mergo delok wong, ya misalnya kayak wong desa-desa ya mau bar mangan ayam amis, nah amis itu terus mangan gedang ben ora amis, bariku glegeken turu. Tangi turu ben iso melek ngopi. Ya wis kono tok tapi ra roh iku kok sapa? Asal usule piye ngombe banyu bar glegeken. Wis kelakuanmu nih. Makan kowe Islam terus maca bismillah lumayan lah iku. Ibrahim gak terima. Nah, maka ketidakfairan ini harus kita lawan Gusti. Sampai pangeran didadekno rasul. Ya wis dadi rasul. Terus dadi rasul memaklumatkan sing mbok pangan wae Allah. Yang bumi yang kamu huni milik Allah. Terus Islam mengajarkan kamu baca bismillah. Anggap aja bismillah kayak pamit. Atas namamu ya Allah saya makan pisang ini. Atas namamu saya makan nasi ini. Atas nama-namamu bahkan ketika ngumpuli istri pun atas nama-namamu saya mengumpuli istri saya. Sampai seperti itu. Karena ini coba sekarang. Saya punya mobil barang sepele. Kowe nganggo kowe kudu pamit sing duwe. Pinjem motor milik orang harus pamit yang punya. Barang-barang sepele ini semua milik Allah kira tahu pamit. Iku PKI ini. Paham ya? Lah pikirannya wong alim tuh ingin memaklumatkan itu. Bandingkan dengan orang ahli ibadah. Pikirannya mau mlebu swarga. Iku munine mlebu swarga, khayale ya kelon niku mau. Kebosan di bojo elek ning donya. Lah ngono kok ape dadi wali ngalahno wong alim langit bumi. Makanya Imam Syafi'i itu marah besar ketika ahli ibadah itu jadi wali. Cek wali aku dari Imam Syafi'i. Nah, resikonya wali alim itu gak keramat, ra iso miber biasanya ya rapati pokoknya rapati keramat lah biasanya. Tapi dari Imam Syafi'i tadi jenengan rapati keramat. Nak donya, nak wong alim ora wali, ning donya wis ora ono wali blas tutup jadi. Karena tadi makanya jadi pepatah, nak wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena orang alim ini yang paling waras, makhluk paling waras di dunia. Yaitu karena mengembalikan manusia kepada Tuhannya. Mengajarkan manusia supaya ikrar akan Tuhannya. Mengakui kedikjayaan Tuhannya. Yaitu orang-orang yang memaklumatkan yatanazzalul amru bainahunna lita'alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Orang-orang alim adalah orang yang memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa alam raya ini milik Allah dan kamu harus tahu bahwa semua ini bukti annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuasa melakukan apa saja. Jadi misalnya roh ini enggak anak presiden kok jadi presiden, mergo Allahu ala kulli syai'in qadir. Ini anak presiden kompetisi kadang kalah ya wallahu ala kulli syai'in. Ini ndak anak kiai kok jadi kiai wallahu ala kulli syai'in. Ini baru masuk Islam iso maca kitab sing Islam suwi ra iso ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Ya sudah gitu semua. Mulai lahir Islam nganti tuwa ra iso pidato iki Islam anyaran kok pidato ya wallahu ala kulli syai'in qadir.
Sudah jadi enggak muji si A si B, semua yang dipuji wa ala kulli syai'in. Bayangkan orang alim itu seperti itu. Makanya orang alim, para nabi semuanya falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Setelah melihat alam raya ini kesimpulannya hanya satu, saya tahu memang Allah ala kulli syai'in qadir. Kok ora wali piye? Tapi coba takokno keramat terus nyebul mandi, nyuwuk mandi iku dukun, paham ya? Sing tukang nyuwuk iku apa? Dukun. Donga kula nggih mandi asline, tapi ora usah dijajal. Nak kowe jual tak dongakno fakir. Karena wong jajal yo wong kurang ajar, menisan ae sing donga apa? Fakir utawa donga pasut ben ora rasane napa. Kula bolak-balik tak bukus jan ade donga mandi kula kepen jajal ya kena wani tak dongakno bari sambat bedhek malah repot ya. Ya aneh-aneh gitu. Ulama ditantang pun kualat. Ya. Makanya jangan pernah berani sama ulama. Karena ulama itu orang yang enggak pernah berpikir tentang dirinya. Jadi Nabi Ibrahim mangkel mau perkara ini enggak fair. Grutu itu ngomel. Cuma Nabi kan rasa dibahasana ngomel. Ini enggak fair ya Allah. Semua alam ini milik kamu, milik engkau. Kemudian mereka enggak mau ngakui kalau ini ada faktor engkau. Zaman itu wong ateis kabeh, teng Palestina ateis kabeh. Akhirnya memaklumatkan, kamu harus kembali ke Tuhan. Lah repotnya wong ateis, wong zaman itu wong ijek pagan, ijek rupat. Lalu Tuhan itu siapa? Paling matahari, paling rembulan. Akhirnya Nabi Ibrahim, wes tak ngono jajal sih, matahari sih dites, rembulan sih. Suatu saat rembulan tenggelam kan surup. Wah kayaknya bisa hilang, berarti gak jadi Tuhan ya, pensiun kan? Surup itu pensiun, matahari, wah kok surup juga pensiun. Ibrahim akhirnya, ya sudah yang menciptakan itu semua, apa? Yang menciptakan itu semua. Coba kayak apa? Inginnya Allah dikenal. Makanya Allah itu zat yang apa? Al-ma'lum yang dikenal, al-ma'ruf yang dikenal. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. Tapi masalahnya kalimat itu ya dibid'ahno. Sing bid'ahno ora paham, sing maca ya ora paham. Alhamdulillah. Wong ora paham kok ijek gelem maca. Lah timbang sing rapal atok muni haram, dadi nak rapal pantes. Kenapa kamu ndak hafal? Kan menurut saya bid'ah, jadi saya ndak perlu hafal. Sing sitok, kenapa hafal? Aku dadi kiai barokah iki, ya repot to. Padha radonge sini apa? Ndak seperti itu agama itu, ndak seperti itu. Sing darani agama iku ma'rifatullah, napa? Coba saya ulang lagi ya. Andaikan iman kamu kayak saya atau kayak ulama-ulama dulu, kayak apa gampangnya iman? Kayak tadi kata Allah, kalau kamu nggak percaya manusia setelah menjadi tulang belulang kembali menjadi manusia lagi, harusnya kamu lebih tidak percaya wujud kamu yang sekarang. Karena wujud kamu yang sekarang semua itu dari ketiadaan. Coba semua kamu ini dari materi apa dari ketiadaan? Dari itu saja saya mampu, kata Allah. Apalagi mewujudkan sesuatu yang ada materi. Makanya Allah ngendikan kul yuhyihal ansha'aha awwala. Nah, kalau iman seperti itu kan nyaman betul hubungan dengan Allah. Paribasane ra di dhuwit paling enggak ngibur atiku setiap saat Allah iso nyugeno aku. Tapi kowe cek kurang ajari, ngerti Allah kuwasa kok cek urusan dhuwit le dul kabeh kok. Tekem cek eleke. Mbok yo nak jenengan kuwasa Gusti dadekno kula wong saleh, wong qanaah. Tak yo kenet. Nak jenengan kuwasa tenan, kula melarat dadekno sugih dhuwit meneh. Dadi tengkang kudrohe Allah dimanfaatno nggo urusan apa? Dhuwit wong ora bakat wali wis. Ya setuju ya. Milih dadi wong alim wong apik ya jawab. Alhamdulillah. Milih terjadi pangan-angan tok. Jadi ya sekolah belajar. So nak salim kode aku, tak kayak Nobel, tak kayak hadiah. Ya soalnya Gus kelompok alim. Ya buatan kulo tes, buatan yakin. Yo. Paling alim cara kue tak nganti sepiro. Nek cara kula nyen ojo geman wani wong alim. Nak bapak malah ngendikane luwe elek meneh. Bapak itu kumeras sekali bab ini. Jare bapak malah gini. Wong terkenal keramat paling wong sowan nggawa gula salam templek sing untung ndekne. Tapi nek orang terkenal alim sing untung ku Islam karena mengajarkan halal haram dan aturan dalam Islam.
Sampai segitunya Bapak. Ya misalnya Mustafa terkenal keramat, wong sowan go gula salam template terus Mustafa suge terus